Mario Mota samo orang random. Batua. Ya. Orang yang ndak tahu, nyo sadang tagak di tapi jalan, mungkin awak sapo inyo dan awak ajak. Ndak awak ngobrol-ngobrol basamo-samo malakik babuko dah. Kalau nyo kecekan, "Ndak nio," ceknyo. "Eh, nio lah." Ya, ndak mungkin lah. Ya udah, dah, ndak baa dah. Iya. Sampai ado urang nio. Tengok nah. Manga tu? Cek jalan pas tego. Matuan awak dijapuik jalan kan, duduak se awak jalan tu kan. Nungguan pura-pura ndak tahu, awak dijapuik se awak dapek situ. Sia tu? Pas tego tu. YouTubers tu mah. Sok-sok YouTubers lagi, ngerti lah. Bialah mah tu ni masuk di videonyo. Nah, mana, den ka, Hilang lai. Den ka kirim VN ka cewek dah. Nanti lah, baik. Baik, Bang. Oke, dah. Manga dah sekolah? Kan mudah lah. Manunggu Pras Tego. Ah, manga Pras Tego nyo tu lah? Pras Tego. Nyo masuak awak urang, nampak awak urang di YouTube mah. Oh, di nampak di YouTube. Oh, ya. Urang dijapuik-japuik nyo di Pras Tego ko. Jadi awak ni dijapuik. Oh, nak ngabuburit tu ya? Iyo. Oh, nak naik ngabuburit samo Pras Tego tu. Iyo, mantap nak awak dijapuik yo. Oh, lah dari jam bara dah sekolah dah? Jam 4 awak lah, siap asar. Siap asar langsung. Harusnya ku yang di sana. Alun tibo nyo lai dah. Kini lah ka buko, ah. Alah, alah. Satiok hari tu. Ulang liak kan? Oh, ulang liak. Lai paso dah. Paso kan? Dak usah, dak masih kariang bira. Makan, makan. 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 Assalamualaikum. Pulang. Eh, baru pulang, kawan. Buko lah. Buko lah, buko, buko. Alhamdulillah. Ado nasi, ya? Eh, cieknyo, mah. Hah? Ko ado nasi. Kenal, kenal lo. Pras Tego. Eh, ko Pras Tego. Oh. Pras Tego. Awak kawannyo. Ya, awak kawan si Ajo, si kawan Bal. Ya, kawan. Wah, makan dulu. Yang YouTuber, tahu, tahu kan? YouTuber. Kok baru bali nasi? Oh, bali nasi. Iya. Sadang tu. Lain. Lah, ayo makan sadang lah, Tego. Ya, goreng lah. Kan, ko tu goreng, goreng patang ah. Awak lah marokok, ah. Ndak paso. Puaso. Siapa tadi? Pras. Pran. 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 Francisco. Makanlah goreng buat patang lah. Patang. Ya. Masih lama. Alah, minum. Alah, kok. Alah. Lalu ni ka garam nunggu Pras Tego kan. Talambek nunggu. Iyo. Kan lah sudah tadi, urang ka buko lah, ha. Ayo, awak lah nyo booking dek preman Lubek tadi, basunyo japuiknyo, dak nyo kontaknyo awak lah. Ah, lah, lah, cuci tangan lah. Lah, lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak samo kami di Pandan Production. Karena sebelum-sebelumnya, yo kami ko tiok tahun mambuek video tu ciek satahun lah. Itulah tu. Itu tergantung dari kawan-kawan sih. Iyo, tergantung dari kawan-kawan. Kalau nio ma-like, like lah. Kalau nio ma-subscribe, oh, mohon maaf, bro. Ya. Jadi, tadi tu caritonyo, paja ko nio manunggu si Pras Teguh. Nio, nio naiak si Pras Teguh. Lai kenal samo Pras Teguh. Viral kini mah, JJS, ah. Jadi, paja tu nio mancaliak. Nio naiak lah di ateh tu Pras Teguh, nah. Tapi ko Pras Teguh agak konslet, Ustaz. Kironyo basobok jo Pras Teguh ko. Ya, sabananyo itu, nah. Ah, buliah awak tagak, tapi kan lah. Kalau lah salat manjalang ka buko tu pulang. Tapi indak batungguan gai sampai urang buko. Yalah, Pras Teguh sabalum babuko. Alah nyo ka babuko di rumah bagai. Iyo. Inilah urang manyadiakan pabukoan. Iyo. Mano ka anu, ka Kok tabiang dijapuik, malu kan dijapuik ka tabiang. DM lah, guys. DM ke dulu nak. Lah pulang-pulang, urang dak lo bawa makanan dah. Iyo. Dak lo bajalan makan surang. Iyo, balik. Alah. Piti nak bawa lalu kan. Iyo. Awak diarok basobok jo Pras Teguh dapek galang. Fans Pras Teguh. Dapek stiker. Dapek kantong kunci. Dapek topi. Ndak ado, THR ndak ado, saudara, THR. Eh, ndak ado piti doh. Banyak piti tu mah. Tak ado piti doh. Banyak ni piti untuak inyo surang sajo. Eh, si Gohan lepek. Anak. Gohan namo anak? Yo. Pas Son Goku di mano ado? Aleh. Itu saja untuk video siap. Jadi, silakan komen. Itulah untuk kawan-kawan sadonyo, kalau nio terobsesi bana samo artis impian atau idola impiannyo, janlah sampai-sampai model tu. Nan jaleh kan hari puaso. Segerakanlah berbuka, kalau lah babunyi tu, segerakan berbuka. Yo, pi jan babuko jo mancari kawan, dak ado iyo kan. Ah. Ya, lah. Babuko jo yang manis-manis. Ya. Sunatullah. Jan terlalu mengidolakan seseorang tu. Idolakanlah Nabi Muhammad. Ya. Nah, hanya itu. Kalau yang muslim. Ya. Hanya itu. Yang ndak muslim ndak gai idolakan Muhammad. Ya, hanya itu yang bisa kami apa? Sampaikan. Sekian dan terima kasih. Oh, itu yang bisa. Yo, makin mangkile.